Phekjakok tomani bisingtui Motinagar Amsani Kaisa Nogo Red Khlai Manjakha 2090 bottle Phekjaknai CoughSyrup. Party Mungo Biki Majumder Mungwi Khoroksa DrugsBaniya Khlainaini Romkha Amtoli Thanani Police. Phekjakok tomani bisingtui naituk mungo ongkhorei kahaman mari mangkha Amtoli Thanani Police. Amtoli Thanani Motinagar Amsani Khoroksa borokni nogo naitugui tikhlaika Phekjaknai mani khoniro. Aboni ulo Biki Majumder Mungwi Khoroksa kefek mani phalnaino boromkha Police. Amtoli Thanani SDPO Asistas Gupta Saka Phekjakok tomamanai phasal fungo Motinagar Amsani Kaisa nogo naitugui mangkha bostao khajak kwbangma Phekjaknai CoughSyrup. Aro mankha 2090 bottle Phekjaknai CoughSyrup. A CoughSyrup ni hatidor 10 lakh ni slaibo kobang huneibo saka. Paithago Biki Majumder no roman yagolo. Tai khorok busuk kwrungjak tong abono bo chaitogui naitogui tongo police. Bureau Report, Chini Khorang.